Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Anana Teresing at Tagalaunyon. Ngam sakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Tomas, Omas, Lamsis family ti Kayapan Nueva Vizcaya from Marceline Tomas. Shout out kanilin Tolosa. Advance happy birthday kanila kay ko Reynaldo Jose from Josephine Jose. Nenita Purificacion, Eli kan Melanie Ruiz, Olivia Guerrero, Kapitana Marites Sugitan, Hildo Sugitan, Kastamot Damay, Sheila kan Leslie ti Taiwan from Juliet Sugitan. Janine Ines Barog and family ti Zapat Sinait Ilocos Sur from Arlene Ines. Ramirez family ti Balawan La Union from Jovi Lapira. Palalay family ti Pasukin from John Abelion Palalay. Shout out kada Daddy Jerry, Mama Susan, May Joy, Hiver, Keith kan Irish from Yvonne. Mrs. ko ni Eileen Guevara ti Riyadh, Saudi Arabia. Kastamot Dalea Lynn Rose kan Marlene Rose from Leomar Guevara. Nanay Luz Buado kan Buado family ti San Manuel, Pangasinan. Balimbin family ti Cordon Isabela kan Crisostomo family ti Cervantes, Ilocos Sur from Rosana, Balimbin. Nanay Baby Agana, Ruby de la Cruz, Atong Agana, Mako kan Macarios Mendoza at taga Cordon Isabela from Agana, Regine. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Nana Teresing. Dear Manang Emmy,
Naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastametan dagiti padak anaayat amang tartarabay, kadagiti maidram-drama apadas ti biag dagiti dumdumngeg. Dahiti a drama ti kanayon mi adengdenggen, idi maipatpatangatang paylaang iti radyo. Iso akas taunay aragsak mi, taaddan daytoy iti YouTube. Kat anyaman nga oras akayat mi ti agdengeg, mabalinen. Nang runa no iti malam, nga agin ina na kami kanilakay ko. Awagan naklatan iti Nana Teresing at Agala Union, senior citizen ak ngaminan, ngam ipalubos mo ko mga awagan ka iti manang Emmy, taday takat nga rudon tinakairwaman mi ama iyaw-awag kan ka. Adapadas ko akayat ko nga ibinglay, katnam na maag ama kaitad adal daytoy kadagiti padak anagannak. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rudmanang, ti agsalaysay. Adto yan ti meriendam lakay. Mangan kan, kabayatan ti panaginanam. Ay, daytoy nakaro abara ti panawon ti makabannog kag ti reseng. Orayak lang kalimto, sana nagkapoy jay talawn. Di mo kami nitulog amaaldawan ka ijay Nasapa ka mo tamapmapan. No apay amadanon pa'y ti kastoy nga oras sa kanto makaawid. Kanadomat ti masapol nga obraan ijay, bakit? Iso nga inlepas ko asakbay anagawid ak. Aywan, mawag ka din ni Mirna. Saan pa'y nga road? Makumikum da nga taa iti trabaho da. Napayag mo't basita na di da mawag. Kumusta nga tamat tan di apo ko ta ijay? Matartari pato damot lang nga taan na imbag. Ay, dakal mo tan. Kabailan na nga tan ang asikasun ti bagina lakay. Wala nga masapol mo't lang ti panangasikaso dakan kuana. Saan ko mamataporo trabaho tin into naranda? Amumatan ni Jay Manila. Mas importante ti oras da saan amasayang. Ang kaasi to ubing ijay asaan da maasikaso. Iso nga adaw tagrebribil day tawan oras dagiti naganak da kadakwada. Saan mo't siguro akas Jay damir na kan ti asawa na. Sigurado amas asikaso daan na imbag tay apo ko ta. Ne, apay anak kariing kapailaang katrabiin. Inuray kayo nga min na sumangpot ka ni daddy, mami. Ngam apay nga da kayo lang matisimangpot. Ayan nga ni daddy. Nag-sideline da, iso nga inton bigat to na sumangpot. Apay aya? Inton bigat nga min di family day mi di skulaan, mami. Agatin kayo kumakan ni daddy. Ay na, anak ko. Amo mo ti kinabisi mi kan ni dadim. Si kantulatan, kabaalam ton dayta. Uray ita kumala nga kompleto tayo, mami. Kanayin nga may mensak no dati program ni di skulaan. Kas itinakonakon, amumot abisi kami kan ni dadim. Amum anak ko, dito'y syudad, no saan ka anaagawa, matay ka itibisin. Saan akas iti probinsya nga adulat ta ti istambay, sayang ti oras da. Sakto man la siguro tawan ti parents na di skulaan, mami. Imbag pa'y dagiti classmates ko, takanayin nga da dagiti parents da. Amum mataparakan ka mat amin nga aramidan mi anak ko. No saan kami nga umagawa ka ni dadim, awan ti kastoy abiyag mo dito'y syudad. Sige nga ron, mami. Lipatan yung timbagak. Sakto lat nga ro doon taga tindar. Nasapan samot anapan iti pagadalan di anak ta, Mirna. Wen tada ka no event da di school. Family day da ka no ita.
Kasta ya. Inuray nak nga rod asim mangpet idirabi ta imbaga na anaskan kano nga agatendar ta family day kat nga rod. Adolamin nga amuda. Busy nga rin ti kaadwa na parents. Kan may sayang katmutla ti programa nga uray santa nga umatendar. Kasta mo timbaga ken kuana. Masapol nga agtrabaho ta para ken kuana. Kan may sa dakkel matan. Kabailan nanday dyan nga uray awanta. Nga rod umapal ka nung amin ka dagiti kaklase na, akanayon a present dagiti parents da. Anya nga rin ti maramidan tangay, kat masapol mo't nagtrabaho da tao. Rawamon na latan na ti bagina, ta saan matakas ije probinsya dito syudad. Maikawala ang siguro ta idi adda pa ije probinsya, kanayon nga adadana ng kantatang amang kadkadwa kenkwana. Iso siguro day ta, tibirbirukan na. Mabali na kasta, ngam kasi tinakunakon. Masapol nga irwam ng tibagi na iti klase ti panagbiag dito yung syudad. Maturog kan bakit? Tenggat terabein. Anya ayati pampanunutan. Diyak pa'y nga rod makaturog. Kalaat nga may nalagip ko di apukot Ay unay kan. Aging kakadiita kat saan ka pa'y anairwam nga awanan iti denata ti apukot Saan pa'y nga rod? Agasom ngay, tadatatin ang padakkel. Ta imbatid an idi na ipas ngay. Idi di makulan. Kalaat mo't nga inaladan iti denada iti syudad. Tereseng kasapulan tapno agdadenada mo't tinasang kapamilya ijay syudad. No mabalin la kumaadyak palubusan iday, inaramid ko kuman. Awan mo't karbangak. Ay kati manugot mo't niken asimurot kadagiti dadakkel na ijay syudad. Isungawan talaga ti maaramidan ta. Sapay ko magarud ta matartaripato da na imbag di anak da. Kasi ti panang taripato ta, sipod maladaga. Daitan ti jak amaw bakit? Ang barito matanikin. Sa nga 15 ti taon na, kabailan na nataripaton ti bagi na. Sa bali latamot ajay, kasi ti arabidon taken kwa na idi adapay iti denata dito'y probinsya. Orean niya pa iti panunutan ta ti Reseng. Talagang adan iti syudad ni Ken. Ti nasaya at orayam tulaangan ti awag na tapno maupab ti iliw mo kan kuana. Dimakkel kada kami ni Ken nga apu ko mi manang Emmy. Takalpasan nga impas nga iti inana, imbatidan kada kami iti asawak. Taijay kat nga rod syudad ti Manila ti ayan ti balay ken trabaho dagiti agasawa. Kasta unay aragsak mi idi, taadaliw-liwami iti asawak. Dimakkel anatulnog ken nasingpet nga ubing ti apu ko mi. Manumot nga agbakasyon dagiti agasawa dito'y La Union, taamuda anatalgad ti anak da kada kami. Idi mangrugin nga agiskwela, nakarkaro manen ti panang suportami kan kuana. Tauray anya ti pakasapulan na iti presensyami, adda kami akanayon ken ni lolo na. Ngem dimteng ti kanito nga imay da sinukon ti anak da, ket insurot dan ijay syudad ti Manila. Awan na aramidan mi nga uray saan mi kumaakayat, amayadayo kada kami ni Ken. Kanayon ama panunot mi ti apu ko mi, kat maup-uplaeng ti iliw mi, tunggal umawag kada kami.
pukok ti umawawag. Hello, Ken. Hello, Lola. Kumusta kayon? Ay, nasaya at matapok. Ay na, maragsakan at taimawag ka. Kumusta ka, Apo? Okay, akmat, Lola. Sungalaan ta talaga mailiwag ka na kayon. Apay, si kalaang aya, Apo. Oray da kami kan nilulom. Mailiw kami matunayan kan ka. Ay, kumusta ngay matda, mami kan dadem? Ay, Jay. Kanahin da nga awan. Tabi si da iti trabaho da. Ay, kasta aya, Apo. Nay, asino ngay nga rod ti kaduam ita? Awan nga rod, Lola. Sa bagay, kanahin matakastoy. Manmanu kami nga kikita. Kin agsasango amangan. Ay, kat kasano kalaangan ngay, Apo. Di pa ikat awan ti mga asikaso kan kadita no awan da. Wan nga rod, Lola. Kat ti pakailiwak unay kada kayo ko ni Lolo. Idadaak dita. Kanahin kayo kat kadu amangan. Kano sa di naman ti papanak. Kat kadu ang dakakanayon. Ay, masapol amaruam ka na, Pok. Sa bali at talaga ti biyag dita syudad. Saan akas dito'y La Union? Kumusta ngay mat ti panagadal mo? Okay, mat, Lola. May sapay data. Nata pa ka sa pulak katakwada iti pagkadalan. Saan da apulos nga umatindar. Ay, una yan. Rumbang kumamapandamot, Apok. Awan oras na kanyak, Lola. Sa anak la ko mo na si Murot katakwada dito sa syudad. Ay, may mayat mo't laang dita. Taadada dita. Basta nadamday tabagay muwan. Kanayon nga agkararag ka, adi na kabaybay ti Diyos. Patpat ganda ka una, Apo. Patpatkin kayo matunay ka ni Lolo, Lola. Sige, Lola. Umawagak tumanan. Ay, sige nga rod, Apo. Bye-bye. Anay, apaalimtag na giti matam. Nagsangit ka, Teresay. Imawag itay ni Ken nga po ko ta. Oh, matlagayam. Rumbang kumaamaragsakan kaangam. Apay nga akas lamalmalday kamay. Masyanak iti apo ko ta, Andres. Saan mo't gayam amaas asikaso na imbag dagiti dadakkel na. Kanayon ka nung agmay sa iti balay da. Ta, makumikom ka daw dagiti agasawa iti trabaho da. Ay, saus, day tanjay bagbagak. May kawal hakit di una yun ajay ubeng. Ti paglidayan na unay. Uray ka no iti pagadalan da. Saan apulos nga agpakpakita dagiti dadakkel na ijay. Uray ka sa pulan na ida. Kas kumano ada programa da. Kasanaw kat napatag-unay ti oras kan trabaho da ijay syudad bakit? Sana kas dito ayan tayo nga dalata oras tayo no maipapan iti kakastabanag. Kasla kayat paikit din na ubing tiag subli ditoy. Sigurado asaan nga umanugot dagiti dadakkel na iti kasta kayat na. Isungarod nga intugot dan ijay. Kahasibat ya po ko ta. Saan dala ko man nga inala iti puder ta. Dandanimat gaya man malpas ti klase yo, Ken. Bakasyon yun ton. Wen, mami? May sakto man nanditi balay. Nadda kayo ti trabaho ka ni daddy. Kasta talaga anak ko. Aganos ka, tapara matlakan ka day tingar aramidan mi. Nagliday ngamin dito'y, mami. May mayat matlang iti probinsya. Ijay ang dalolo kan lola.
Makunam ti kasta, ta si kalaang ti as-asikasun da ijay. Saan akas dito'y nga agtrab-trabaho kami kan ni Dadim? Adda ko makidawak no mabalin, mami. Anya day ta anak ko. Mabalin ka din nga gawid ak pala nga di launyon kabayatan ti bakasyon may ti klase. Mailiwak namin kada lolo kan lola. Amom, maawatan ka anak ko. Amok ama ikawa ka iti sitwasyon tayo ita. Amo kasapsapulam ti sigod apan nangas asikaso kan kadananang kan tatang. Adi mi pulos maipapaay kan ka. Mami, Sapay kumata di na kaminto kagura kan ni Dadim. maawatak mami. Talaga lang nga sapsapulog taramid da lolo kan lola kanyak. Idadak pa iti danada. Isa pa nga siyo, tapalubusan da ko mga agbakasyon iti probinsya. Ala, bayam ta ibagak day ta kan ni Dadim. Ipalawag ko kan kuana dagiti imbagam kanyak. Amok amaawatan na ka, Ken. Agyaman ak unay, mami. Kasta tikid daw na, iti da ito abakasyon? Wented, maasyanak mo't iti anak ta. Talaga asapulan na dalolo kan lola na. Isuda nga minti din makalan na. Katagyaman tataadadaan ang padakkalita anak ta. Wen nga rod, no awanda siguro, saan tan ang nakapagtrabaho akas ita. Ang aklunan ta. Sabali at talaga ti panang taripato dananang kantatang kankwana. Iso asap sa pulan na ida. Mala, no kasta ti kayat na. Agibukak nga rudan iti biyay ng agawit iti laon yon. Tapat ganta tikid daw na. Sigurado ang maragsakan lakit di. Apaman amaamuan na ti anugot mo. Dahito lang ti mabalintang aramidan. Kaspa ng sulnit ta kadag iti pagkurkurangan ta iti anak ta, Mirna. Naglaok apan nakaklaat ken nalaos aragsak tinarik nami kan ni Andres nga asawak. Apaman asimmangpet dito'y launyon ti apu ko mi, manang Emmy. Saan da ngamin nga impakpakaammo ti panagbakasyon na iti dan nami, takayat da kami kano asorpresaan ken ni lolo na. Diyak may ladawan ti kinaragsak ko idi manang. Panagriknak ket simmaranta ken pimmigsaak. Apaman anakitak ti ipat patagkuunay nga apukok. Kastamot kan ni Ken, napalalo ti ragsak na nakaawid iti dan nami kan ni lolo na. Lolo, mabalin ka dito sumurot kan kay Taltalon? Ay, kawan aapaw. Amo ka magagaran ka manin amakapan ijay. Kas idi ubing kapaylay. Ay. Saan amabalain ada kayo laang timapan? Mapantayo at alua. Sige Lola, sumurot kamot kada kami kan ni Lolo. Ay tinasaya at agluto ak iti balunan tayo. Ta ijay tayon amangal daw. Ilutok dagita ipaborito mo asidaan apok. Sige Lola, kaili ko mo tindag iti ilot-luto yung amakmakan. Idiadak pa ilaang ditoy. Sikay tamang tiliwak man itinitib amanap ta alsimaman ti reseng.
Dahil takay ti paborito unay asid sidaan ni Ken. Ay katuon lakay. Agyaman ak lolo, lola, talaga nagragsakak iti dahi apa nagsublik iti sidong yo. Nakaturugan ni Ken. Bakit? Wen garod lakay. Nakaragragsak ti apo ko ta. Oray siyak. Diyak mo't mailawlawag ti kinaragsak ko. Oray siyak mo't ate Reseng. Kasla nagsubli jay sigod nga aramid tayo idi ubing pay ni Ken. Kanayon tayo amapan iti taltalon. Kat nakaragragsak nga agay ay ayam ijay ti apo ko ta. Kasta amot ti inaramid na itay saan aya. Kat hindi makita na dagiti sigod akakadwa tayo ijay talon. Kasta unay aragsak na anakin indistorya kadakwada. Huwag nga raon. Siguro napunas mo tanti panaglidliday mo, Tereseng. Tama ipapas mo itan ti iliw mo iti apo ko ta. Agam, kasanon nga intun maumpot ti bakasyon na lakay. Di pa'y kat panawan na tantumanan. Kat talaga akasta, Tereseng. Isuday tati sa ganaam manan. Kuma, saan lang ang agsubsuble di syudad? Mabalin na yamat na itapang panunutem. Kat ijengarap nga agad adal. Mabalin na lata mo tagtuloy nga agbasa dito eh. Ay na, tila mapampanunot mo, Tereseng. Enjoyem kit diti kaada ti apo ko ta ditaw. Ipapas mo ti iliw mo, sakbay nga agsublinto manan itayan dagiti naganak na. Wan? Maturog tantat eh. Adala mo, tirabi ay. Lolo, naisalansan kong dagiti binalsig tapag sungrod. Anya? Apay nga insalansan mon apaw. Di ka nabanog kan. Saan lolo? Mamin ano matlangan nga isalansan dagiti binalsig tapag sungrod? Yung may sa exercise ko mo't tinaday jay lolo. Sika talaga. Apay nga adinak inuray. Apay ang nagsulsulo ka, apaw. Lolo, di na kong sermonan. Nalpasan. Kan may sa, diyak kaya tamabanog ka, iso nga inaramid kon. Halaman laeng eh. Alang karot, ang mga no mabisin kan, apaw. Yung kanitayan ni Lolam tapno makameryenda-kan. Aggidan ta lolo, agpada tamat anabanog. Iso nga aggidan ta nga rot nga agmeryenda. Di kay man agpuyat nga aglolan, Ide rabi naladaw kayo man anatorog. Noan nalaunay at ipag-istoryaan niyo adwa. Ay kat is-istoryaan to'y apo ko mati kabibiyag da ijay syudad. Naliday ijay lolo? Lola, sana kas dito nakaragragsak. Siyempre, apok, sabali ngamin ijay syudad. Kasladyak kaya tag subli pa ijay lolo. Lola. Anya? Ha? Agpay so apok. Ay, anda nga agpay so asasawa mo, Tereseng. Apok, sigurado asaan nga umanugot dagiti dadakkel mo iti kasta apang panunutam.
Padasat nga ibaga lolo. Dito'y ako nagtuloy nga agadal. Diyak kayatin ijay. Kasano nga ron nga ibagamday ta, apok? Kasaritak ni daddy lola. Isumot lang tag-desisyon. Ibaga kakayat kong tagtuloy nga agadal dito'y. Mapankot latan bisbisitaan ida ijay syudad no datiwayak. Kas pangarigan no bakasyon ko. Mom Ken, apo. No da kami nang runa ken ni lolam. Maragsakan kami iti dayta a desisyon mo. Ang masapul nga ipakadampay kadagiti dadakkel mo. Yuman mo nga umuna kadakwada, wine. Di kahit danag lolo. Ipalawag ko kadakwada. Katsapay ko matauman nugot da. Tatalaga jakon kay tagsubli nga agadal ijay syudad. Anya di ko nam, Ken? Di mon kay tagtuloy nga agadal dito syudad? Daddy, iso nga ipagpakasik kada kayo palubusan dak kuma, ngagyan pa lang dito ayan da lolo. Ang anak, isungar nga intugot na ka ditoy. Nakayat mi aditoy ka nga agadal. Itidan nami ka ni mamim. Please, Daddy, umanugot kayo kuman. Ikari kasi sayatak ti panagadal ko. Kat agsinsing putak ditoy. Amok ana ikawa ka lang iti kalabas, anak. Ngam mayroon mo tumot lang ti bagim. Nang runa no adon ton ti gagayim mo dito syudad. Sorry, Daddy. Ngam talaga kay kaya't kun dito probinsya. Di kay madanagan. Tatunggal bakasyon. Agawid ak dito syudad. Idayan nyo ko ni Mami. Kanayon kayong awagan. Alang arod. No, kasta ti kayat mo anak ko. Basta ikarim magadal ka na imbagwan. Kandi mo ipapaayan iti sakit ti ulo da lolo ken lolam. Ikarik, Daddy. Agyaman ako na itiyan nugot yu. Ala, itad mo nga ron ti telepono ken ni lolom. Takasaritak ka na imbag, anak ko. Ay napok, maragsakan ako na tay manugot na dadim ngagyan kapaylaang ditoy. Talaga nga nga iso ti kayat ko lola. Nakapagsarita kami ken ni dadem, apok. Ornusen da kano amin nakasapulam nga agadal manen ditoy. Ipatulod da ditoy ta amin a dokumento para iti pa nagtransfer mo. Ay, kabaudyanan na, makadenada ka manan, apok. Nalaos ti ragsak ko lola. Lolo. Ay katagpada kayo ken ni lolam analaos ti ragsak na apok. Saan ka dahi ti resign? Ay, siyempre, buta, Andres. Ngam ken apo. Ikarem adi mo liwayan nga awagan kan kumustain dagiti dadakkel mawad. Ipariknam tinalaos apan ang ipatag mo kadakwada nga oray awan ka iti denada. Laglagi pa nga agsaksak rebisyo da iti adayaw para iti masakbayam. Wen lolo, ikarik. Katagyaman akmat kada kayo kan ni lola. Itinalaw sa panang ipatagyo kanyak. Ipatpatag da ka uday, apok. Tandaanam akanayon dayta. Unay aragsak mi kan nilakay ko, ididituyan ang nagtuloy ang nagadal ni Ken manang Emmy.
Kat tinungpal na ti Karina akanayon na nga awagan dagiti dadakkel na tapno saan da amarik na nga adayumanen kadakwada ti apu ko mi. Tunggal bakasyon amapan iti ayan dagiti dadakkel na ni Ken. Kalpasan na, umay itulod dagiti dadakkel na dito'y La Union no dandanin ti enrollment. Itamanang dandanin agturpos iti kolehyo ni Ken kat kasta unay aragsak dagiti dadakkel na tauray adayo kadakwada nagadal ana imbag kas pang supapak na iti sakripisyo dagiti nagannak kenkwana. Syakmet napalaos ti ragsak ko. Tauray no naisina kada kami iti naminsan ti apu ko mi, gapu iti panangitugot kenkwana dagiti dadakkel na iti syudad. Nagsublimat laeng ditoy ket da kami ti kadennana. Daytoy ti pakasaritaak manang katagyaman ak unay. Toy pagayam mo, Nana Teresing. Nana Teresing, makaparagsak man ti pakasaritaan nyo. Mangipakita unay nga awan umasping iti panagayat dagiti lolo ken lola iti apu ko da. Kat nagasat unay dagiti anak yo, taadda kayo anang padakkel ken nang taripato iti anak da. Kararag ko asapay kuma ta umatiddog pay ti biyagyo nga agasawa. Tapno maimatangan nyo pay, ti agbalin a masakbayan, ti inay ayat yu unay nga apu ko yo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asaan kan panubo. Liday ken ragsak, isudat ng Paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag.